langsung makkeda haram, sehingga mengatakan ini pendapatnya ulama NU bahwa maulid haram, tapi dia tidak merinci. Nah, ini penting saya luruskan dulu. Kemudian, iyaro Nabitta, iyako parenta agama, engka dua. Nomoro siddi, napparentangngi Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta, ikiringeng bere selleng. Yang kedua, nasuro tokki sitongenna ri lalenna agamata untuk kiringengngi salawat. Iyako bere selleng, bettuangenna langsung lokko Nabitta. Tapi iyako salawat, itu ada kembali ke Allah, kemudian dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat, dan malaikat juga membalasnya. Tapi engka to lokko Nabitta. Makanya di sini temanya ada tentang kecintaan, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Pekko cara poji Nabitta, mesti irissengi jolo aga keistimewaan lokko umma'na. Sitongenna ko to melo perbandingan, umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Musa, Bani Israel, itu de napada agamae engka yalengngi Nabi Musa, lokko umma'na menjadi beban, ya idi umma'na Nabitta pammase. Apa iyatu umma'na Nabi Musa, iyako tassalai, madosai, de natoba. Caranya taubat itu isuruh wunui alena. Faqtulu anfusakum. Jadi umma'na Nabi Musa. Jadi de yopi di ko to madosa, isuromi toba. Engka sempajang sunna, istighfar, isuroki toba. Tapi iya umma'na Nabi Musa, Bani Israel, ketika dia menyembah anak lembu, kemudian disuruh bertaubat, itu dengan membunuh diri. Diparentangi ko Puang Allah Ta'ala, iyapa naitarima toba'na narekko nawunui alena. Mungkin juga ini yang dipakai oleh Jepang, sehingga ada istilahnya harakiri. Iya, itu membunuh diri dengan pisau katana. Kemudian, iya umma'na Nabi Musa ko tassalai, langsung tercatat di depan pintunya. Engka memang tokko bolana teppa taroki, makkeda iya tauwe akko asalanna, akko mesti napigau e nappa wedding. Nasaba magai, nasubbui Puang Allah Ta'ala. Itu pakkamase lokko ridi. Dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentu olokolo, makanya kaum umma'na Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makkokkoe. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo umma'na Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60 atau 70. Kamu dapi 100 tapi jarang. Yako tania pangonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pammase. Magai, de nametta iparessa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungngessomi, de nametta iparessa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de nametta iparessa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de nametta iparessa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60 taung umuru'na ya umma, ya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Ya iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala'ta idi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iyako dosa ciddimi, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz e to meni atu makkokkoe na to dipatamai ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodammi makkeda, Pammase mopa nasaba naleng mopa kesempatan. Engka na pe tu nenna ya, ko to ciceng madosa na to makkibua deceng ciceng, passaro mopi, aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawat. Iyako salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Iya riaseng bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, "Nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga." Jadi, iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawat. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi iyamiro Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka toi penre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, mancaji pammasei. Iya lari lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Jaji iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jaji cicemmi massalawa, engka nati malaika'e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika'e ko balasan malaikat. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa e lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika'e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika'e nammillauwi orang yang bersalawat di malam Jumat. Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrina Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawa'e ko wenni Juma'i. Idi mani bawa salawa kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi ya salawa'e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panritae makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, yako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkuling. Tapi engka ko kitta'na tau panritaero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i, atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosiwi, atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda mammi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Itu. Dibaca ketegakna salawat. Dua tu tau illau doangeng. Engka to ko haddesae, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi illau doangeng to iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakemi, mabela lao to. Nah, iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda iyako meko massempajang namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko. Apa tanniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serrie, olokoloe mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Tu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de nokko masigi e di. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewana. Iya. Itu setangnge tu. Ina tu gunana bangnge na tu ampai ko engka bola masetang-setangeng, bangngi. Iyana tu ampai ko bola bangngi je ko, na, iya tu ampai ko lette bola baru tauwe ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangengngi. Supaya jin itu keluar. Iyami ko de namakanja pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi nabawa to maseletto. Makko mati itu sitongenna bangngi. Hah? Jadi tidak pakai Allahumma shalli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma shalli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Isininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringengngi Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Ya, makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna ka iyaro Nabitta, kan meloki maccori je sipa'na. Saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dallelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya tu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna, napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna Dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, deje tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita, appasanre ko lokko nabitta. Namo sirupami sipa'na nabitta muala salama'ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tu'assir, mudahkan aja musussaiwi tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tolo Jupandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa te matteru? Jadi iyaro sitongenna balu-balu e kanja'na, dena tomi tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko nabitta tu mabbalu makkedani seko welliangngi. Okkuiro welli, seko ongkoso'na lettu okko, berarti modala'na seko e. Siaga mi mualangngi. Makkoro berarti nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Jupandang 50 sebbu, ongkoso'na loko 10 sebbu, berarti 60 na sebbu modala'na. Pasaro na siaga mi pasaronna. Makkeda 70 mi sebbu welli engka dalani. Jadi sia hallalakeng na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamukki. Engkaga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engkaga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nainappa kada seko welliang ko Jakarta, seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, siami tapasarongnga. Engkaga pake okko siwa? Degaga. Iyampai cianno bosie. Iya ko iyaro tapake assele.